Heading out is Tony Braxton with Woman. Imizuzu masiyenze beyi-16 ngokuyibethele intsimbi ka-10 o'clock. Sifikile ke kwisegment yethu yesibini yesithathu in fact yenkqubo sibiza kobana ke nguphakama Mfazi. Masinge. We speak to the heart of every woman. Phakama Mfazi. Only here, where your voice matters. A real man is not violent, and a real woman is not tolerant of it. If the first woman God ever made was strong enough to turn this world upside down, these women together ought to be able to turn it right again. Ivukani FM sisikhululo sakho esikusasazela ku-90.6 98.4, naku 99.9. Right, eli ke mphulaphuli liqonga apho sihlala sikhumbuza abafazi ukuba amandla akho njengomfazi akapheli nje ekufumaneni ithuba lokuthetha okanye ukumaphambi kwabantu. Amandla akho aqala xa ukwazi ukwenza umahluko ekhaya kuluntu nasekubekeni isonka etafuleni. Namhlanje ke wethu sifuna ukuthetha into ebuhlungu kodwa enyani. Some women have gone through empowerment programs, but they still struggle to put bread on the table. So beyond empowerment, what can women actually do to sustain themselves and their family? That is the biggest question esiyibuzayo ke namhlanje. Kuthiwa ke kulicala uqoqosho lwasekuhlaleni alukho lula. Many women in our communities are educated, skilled or passionate, yet they still face barriers like unemployment, lack of support and limited access to funding. But ke in fact namhlanje ke sitshilo ke nathi ke sinqokola ke noBuyiswa Qabo, a private social worker who is passionate about helping women discover practical ways to build independence, start small businesses and thrive beyond the buzzword of empowerment. And yes, ladies, ma'am, good morning and thank you so much for joining us. Manibulise kuwe Vuchuma, ndibulise abaphulaphuli bevukani FM kwiindawo abaphulaphule bekuzo ngale ntsasa. Enkosi ngokuba nam apha. Yes. Siyabule. Before siqala conversation yethu sisibuye, ndiyafuna sikhe sikrobise umphulaphuli mhlambi kuqala into yobana kubaluleke kangakanani na ukubana njengomfazi okhoyo ekuhlaleni okanye njengomfazi omameleyo at this particular moment uzibandakanye nezandibano sithi ke xa sizibiza ze-women empowerment sezaba ke namagama afensi ke these days kuthiwe yi-high tea ufike sinxibe ezazitraw hats zichithekayo. So why is it important for a woman to attend such events? Enkosi kakhulu ngalo mbuzo. Kubalulekile kakhulu kaloku ukuba inina okanye umfazi ahlale eziphamandla. Kubalulekile ke ukuba abe inxalenye yezandibano kuba kaloku uthi xa ufike pha uthi noba ubufika umoya wakho phansi okanye ungaqinisekanga nento omawuyenze emveni kokuba usuka kulome kusuka kuyo uzova inina lithetha linike nje ibali lobomi balo ufumanise uba yeyi ibali lalo mfazi ingathi lide lingaphezu lam ngoba buhlungu kodwa mjonge mhle unxibe kakuhle uziqoqoshile. Ngamanye amazwi uyaliva ilizwi lengaphakathi lakhe, iphupha lakhe usafuna ukuliphila and usephulweni lokuliphila nangaphezu koba ebeke wajongana nonxunguphalo okanye nentlungu. Uthi ke ngoku xa ugudlana imihlana nabantu abanjalo kusuke kunyanzeleke ke into yoba nawe phakama mfazi, phakama uphakame uhambe uyoqala ubomi ubukhangele ukuba ubulahlekene phi nabo kanene yintoni ongayenza kuqala kuba kaloku ifuthe olifumene phaa kwamanye amanina likwenza uba intliziyo yakho iphale ukufuna ukuphila ubomi obungcono uphume kule ndawo ubukuyo engathi imgqubagqubane. Yiloo nto kubalulekile. Then ke ngoku sisibuyi siwasebenzisa njani la maqonga afana neli sikulo at this particular moment, which is uphakama mfazi okanye the women empowerment event, your high tea event, you name them, ukuphuhlisa umfazi, not just ukubana aqiqe ngokwasengqondweni
afuna ukuphala ngakumbi kuba efuna ukuphila enentshisakalo yempilo after eye kwezindibano. But ukumnika amandla wokwazi into yobana akwazi ukuzikisa ukucinga nokukwazi ubana abe nobulumko bokuba xa ndiphuma apha njengoba ingqondo yam ivulekile njengoku, but I still need to make sure into yobana abantwana bayatya emva ekhaya. Nam ndiyakwazi into yobana kuthi xa kuthiwa sine-high tea ngoDisemba ndikwazi ukunxiba esam i-straw hat esinjena because I can afford to buy myself that straw hat. Do you get me? Simncedisa njani okanye ke singancedisana njani njengabafazi to make sure into yobana beyond the women empowerment, imali iyafuneka abafazi mntana sekhaya, and kuzawufuna imali sisibuyi ngoku ze migalelo umuntu angatshoni emboneni. Angatshoni emboneni. Okay, mandiqale apha ukusukela kule oseyikhankanyile mhlobam yomgalelo. Umama ongumfazi mandithi akaphangeli omnye kodwa uyazifumana ii-grants zabantwana. Mandithi omnye uselekhulile ufikile apha kuma-60 uyayifumana inkamnkam. Uyaqonda uba yingeniso leyo nokuba le ngeniso incinci kangakanani na ngokwezidingo zakhe, kodwa umfazi ozikisayo oyileyo kulaa maqonga wakhuthazeka kuzawuthiwa kuye ishumi ngalinye leranti lingawenza umehluko. Xa uqala kancinci ungenele laa migalelwana noba kuthiwa yile ye-R100 ngenyanga, uyazibona eza R100 xa ziphelele mhlawumbi zifika kweziyi-12 yi-R1,200. Ungaqala uthenga iswiti, ungaqala uthenga ikhaphetshu, ungaqala uthenga iorenji ubeke phaya elalini estopini xa befika okanye xa besiya edolophini. Ngamanye amazwi yonke le ntwana incinci unayo yisebenzisele ukuba ikwazi ngomso ibe nkulwana, ikwazi kondla wena, yendle nabantwana, itshintshe uluntu. Now siqala kwezo ke zegrant uba ngaba yi-450 or 500 rand ye-child support, thatha pha ube nomngconwana ubekayo. Ndikhumbula ngexesha endandisaqala uba ngunontlalontle e-Sterkspruit ndandibakhuthaza kakhulu abantu uba kule mali ye-child support grant, kule mali ye-foster care grants, thatha imali uba uyovalela ebhankini. Ndandide ndizifune nee-deposit slips kangangento kokuba abaninzi bakwazi uthenga ifenitsha, bakwazi ukwenza izinto kusukela kulaa mali othi wena yikho, because akusokuze kude kube khona umthi kuthiwa nantsi uyanqothula. Sebenzisa iranti onayo uyisebenzisele ukuba ikuphilise, ikunika amandla emveni kwalaa empowerment. Okwesibini, ndizawuthi ebafazini ukusukela komncinci ukuya komdala, oomasipala bethu buchuma bane-programs pha. Kukhona iprogram ekuthiwa ngu-small business support, like u-business support kamasipala. Uyaya pha kwamasipala udibane nomphathi okanye ilungu okanye le nto sithi yi-official yakamasipala kwa-small business support. Uzawufika apha uthi phaya kumatshantshi umzekelo ndifuna uqala ubuxhofxhofonyana beshishini elizawundinceda. Ikhona ivenkile kuyathengwa kodwa mna endlini yam ndinayo indawo endingabeka kuyo le nto ndithengise. Noba ndizawuthengisa amasi kuzawuba shushu ngoku, noba ndizawuthengisa ntoni. Xa ufika phaya elaa lungu liza kuthatha through uba okokuqala uyirejistarisha njani ibhizinesi. Ngamanye amazwi ishishini lakho lenza njani libe semthethweni. Ngoku ka-CIP akuncedise elaa lungu uba qala apho ubheke phaa ibuye ibhizinesi yakho uye kwa-SARS kule ndawo ye-tax, into tax ngesiXhosa, laa ndawo sirhuma kuyo, ufumane iincwadi ezithi ishishinana lakho alikwazi ukungenisa imali enga. Ngamanye amazwi uzawuba exempted kwi-tax. Uncediswa ngumntu because uyaphakama usuke, le nto ithi phakama mfazi ithi phakama usuke uhlambe uye endaweni. Uzawuthambisa ivasilina yakho namhlanje kuba unayo enye into, kodwa ngomso xa unelaa shishini uzawukwazi uthambisa izinto uncedakale nobuhle bakho, uqoqosheko lwakho lubuye. Xa ugqiba urejistarisha laa bhizinesi zikhona iimalana oncediswa ngazo baqala ngale nto. Ungayithathi uyityekeleyo, thatha uyothenga le nto ufuna ushishina ngayo ubuye wenze. Ndithenga umasipala ke lowo. Okwesibini, umzekelo u-agriculture, le nto sithi zezolimo. Ezolimo nayo nayo ayizuqala usuke uthengise
uzawuqala ususe ikati eziko apha endlini. Uzawuqala ngegadana yakho. Umzekelo ezilalini kukho umhlaba mkhulu, umhlaba wasezilalini. Ufumanise uba nale gadi ungokha ii-development houses ongarentisa ngazo mhlawumbi zibe yi-10, kodwa ngumhlaba unikiweyo ubuyipha kulaa lali yakhe. Qala phaya uye kwilungu, idolophu nedolophu, noba kusecala, noba kuseLady Frey, noba kuseDordrecht, noba kuseSada, noba kuseKomani, ikhona iofisi ka-agriculture, iofisi yezolimo, apho uzawuhlangana naba bantu sithi zii-agricultural extension officers. Uzawufika kuye uthi ndinegadi engu-40 by 40 square meters phaya. Andiyazi uba ndizawuqala ngaphi ulima, kaloku andinamali. Into kunayo kukho into ethi uba ndinolima kuzawutyiwa ekhaya iziqhamo, akuzubakho zifo ezizawusosulela msinyane kuba kaloku asondlekanga. Okwesibini, ndizawuthi abanye abantu abangalimanga apha elalini abangengobafazi ndizawubathengisela laa bhantshi yespinatshi, ndizabathengisela laa gaqana lekhaphetshu nalaa bhantshana yebhitruthi, izawuba yiChristmas ngoku sakwenza ii-salads. Ndizabathengisela ngalaa 15 rand endizayifumana phaa, zizawuba ntathu zibene ezaa 15 rand. Ndizawukwazi uyobhankisha ikhule imali yam, ndikwazi uqala ishishini elikhulu. So phaya ulimo chuma kwindawo yonke, ulimo lilo lelinye lamaphulo akwazi ukuhlangula. Awudingi nasifetalayiza xa uhlala ekhaya. Kukho iinkomo, kukho imigquba, uyathatha uyadibanisela, ukha amanzi emfuleni, uyankcenkceshela. Xa usenza laa nto itherapy, ikwayitherapy. Ndizawuthi yintoni itherapy ngesiXhosa? Xa ulima uhlakula amakhula akho, uncothula, uyathetha nawe phaya, uyazikhuthaza phaya, uyabona eli gqatyana lespinatshi, uyakwazi uthi ncothu, uthi tyhini ndizawutya i-baby spinach, ndizawutya ngokondlekileyo. Kwelinye icala ingqondo yakho, le nto sithi yi-mentality yakho, iyakwazi ke ngokutshintsha, because most of the time as abafazi ayikuba asinanto all together, kodwa the poverty mentality, imentality yethu okanye ukucinga kwethu xa kufowukhasi okanye kugxile kule nto yoba andinanto, uvele ungaboni nto naxa into ikhona. So uagriculture, okwesibini, uqalela kwi-vegetable garden, uyahamba uyazifumana izithole. Mandikunike ke inkuthazo ukuthi xa ufike kwapha kwisebe lezolimo wathi ndinegadi, ndifuna ulima, okanye sinegadi sibahlanu singabamelwane, nizazinikwa izithole phaa. Izithole zale nto nifuna uyilima, qha nikhangele uba yisizini yayo na le nto. Uba likhaphetshu, yikherothi, yisizini yayo na, izawukwazi ukhula, ayizumoshwa yile nale naleya. Okwesibini, ubana ngaba ninazo iinkukhwana eziyi-20 enide nadibanisela kwezamalana zegranti, nathi xephu 200 okanye 150, nathenga iinkukhu, niye phaa kwa-agriculture, sineenkukhu asinakutya, niza kuyinikwa i-feed ye-poultry yenu, niyiqale nityise iinkukhu zenu, nizipha amanzi iinkukhu zenu, nizijonge, nizawukwazi uthengisa. Uve kusithiwa imileqwa ikhona ngeKrismesi, sonke sizobe sinayo imali siyathenga. Uyithathela imali yeKrismesi, uqokelele, uqalele omnye unyaka. Nokanti nofuye ihagu, iphigari, uhambe uyocela phaa, uyocela umzekelo i-feed, uzayinikwa ke ngokwemigangatho ngezikeyili ezithile. Kuzawuxhomekeka uba iihagu zakho zingaphi, unganikwa kangakanani. Le ke ndiyithethayo awuzuyithenga, uzokuyiphiwa. Ixhasa ilinge lakho lokuphakama mfazi, ukuthi sendiyile ke kwezi ndawo, nantsi into endifuna ukuyenza, ndiphume nalena. Yes, andiyazi noba awufuni ke ndithi xa mhlawumbi ubuze mhlawumbi imibuzwana okanye ndiqhubeke ndize nezinye iindawo. Ungaqhubeka sisibuyi. Okay, mandenze kanje ke ndiqhubeka kweli sebe lakwa-agriculture ke. Xa uthe waya phaa uzawuphiwa ke ezo uziphiwayo kuba sowuqale loo ntwana uyiqalayo. Kodwa na ke xa ulibona ke ngoku eli shishinana lakho liyakhula okanye lo mbuthwana wakho wenu uyakhula, nizawukwazi uba ngonyaka nibhale nenze isicelo sokunikwa uncedomali, le nto sithi i-funding. Uyayi-aplayela ke, funeka uqiniseke qha xa ni-aplaya bantu basekhaya ukuba ni-aplaya ukusuka ngoJanuwari ukuya ngo-Okthobha. Ngo-Okthobha ziyavala izicelo
zoncedo mali kwa-agriculture ezilungiselela unyaka ozayo. I'm trying to speak isiXhosa kangangoko ke kuba i-coverage yethu mhlawumbi ingaba mama bakumatyantya apha ekhaya. Yeah. So uqinisekani xa nibhala izicelo zenu zoncedo mali nizibhalela kwisebe lezolimo, make sure uba inyanga kaOktobha ifika sezipha incwadi zenu. Xa kuvalwa kuzawuaseswa ke ngoku kutikishwe kuziwe kuzokhangela le nto nithi niyayenza nilufumane uncedo mali. Ngamanye usuke egadini uye entsiminana yakho uhambe usuke ke ngoku ube lishishini elikhulileyo kwazi uthengise lo Spar, uthengise lo USave, uthengise lo Shoprite, uthengise lo Boxer, imali yakho ikhule. Ngenye imini sikubone uvela kumabonakude kusithiwa nanku umfazi wonyaka kwezolimo, kwezophuhliso, kwezokuphakama, nanku umuntu oze namaphulo. Akancedanga yena nekhaya, unceda ukuhlala. Ekuhlaleni wanceda iphondo likwazi ukwaziwa njengoba liphondo eliphakamayo. Ayilo phondo yokuthiwa hayi urhulumente wethu e-Eastern Cape akanamali, kodwa kuba kukho abafazi bebeke baya kulaa high tea becondobile, mhlawumbi bona bebezinxibela isihlangu bengasacondobanga, kodwa baphuma befumene into etshintsha ubomi babo. Okwesibini ke sinengxaki yenetwork, ndikuxelele simane siqhawukana. Okay. Ndifuna nje siyisonge ngolu hlobo. Ndiyakuva ngokuzibalula kwakho ezi zinto ubana zeziphi mhlambe indlela njengabafazi, ingakumbi abafazi abasemaphandleni, esinokuziphuhlisa ngazo to make sure into yobana noko wethu siyakwazi ukubeka isonka etafileni. However, kukho lo mfazi umameleyo at this particular moment ugive uphileyo kwinto yonke. Uthi sesipapasha into yobana kukho le women empowerment, kuzawudibana abafazi. Akanaye nomdla sesibuyi wobana makazibandakanye namanye amanina lapha ekuhlaleni enze ezo zinto. You've also mentioned into ebalulekileyo yobana uzenzela igadi yakho phayana in terms of your mental well-being. It does help you because ngela xesha ususukhula phaa egadini uyancokola nawe nezityalo zakho. Uma noko sokuthe qwenge noba ubunengxaki ithile before ungene egadini. And you've also mentioned another thing that was very much important, eyobana akunyanzelekanga into yobana ube ne-100,000 kwi-bank account yakho ukuze uqale into. Indikhumbuza into ke, ndikhuliswe yi-single parent sisibuyi mna. Umamam usoloko esithi kum, ukuze ube uzawukwakha u-8 rooms akunyanzelekanga ube ne-5,000 in your bank account. Ungathi ngoku ne-400 kwi-bank account yakho ukwazi ukuyokha laa ndlu leyana. And she is a true reflection of that because that's how wayokha ngolo hlobo indlu yasekhaya. So uthetha into ayaziyo and ndine-experience yaloo nto leyo. So but there's this particular mfazi sisibuyi omameleyo ngoku and akasenathemba, akasenamdla wanto. Xa siyivala le ncoko namhlanje sithini kuye? Uyabona njengoba uthetha ngomamakho, uthetha ngokuba noba umuntu une-400 rand angaliqala ishishini ayoba yimiliyone. Undikhumbuza ndifuna lo mfazi ukumameleyo ngoku xa ndivala ndithi kuye azakathi xa nethuba avule naphaya eBhayibhileni. Kukho ibali elidla ngondikhuthaza kakhulu phaya elikuKokumkani besibini uchapter 4, ibali lomhlolokazi owayeneqhagana le-oli. Unoonyana ababini, abantu aba-owe imali bafuna imali yabo. Kufika lo mprofethi, ndifuna lo mfazi nalo mprofethi sibabeke apha. Lo mprofethi uthi kulo mfazi unantoni? Aqala athi lo mfazi andinanto. Ngoku xa esithi lo mfazi andinanto, undikhumbuza lo mfazi umameleyo othi yena akusekho nto ndinoyenza, andinanto, andinamntana osebenzayo mna, andinayo nantoni. Abe la mama eneqhagana le-oli, mhlawumbi masike sithi yayiyikomityana ye-oli le. Athi umprofethi, because njengoba sibakhuthaza chumba mabaye kwezaa ndibano kuthethwa kuzo, kufana naxa umprofethi esithi kuye hamba uyoqokelela imiphanda kubamelwane. Xa ufika kwindibano ekuthethwa
ngokuchuma okanye ngokuphuhla. Ufika umuntu asithi hayi akho nto ndingayenza mna, aba bantu bathetha apha nebabona bahamba ngeemoto. Kanti laa mfazi wayene-olana kwathiwa qokelela, that is number one. Funeka xa uhlele ekhaya umamele le nkqubo usithi wena awunamali, ukhangele yintoni onayo, ngoba ilizwi lakho ongalisa kumntu uthethe kuye uthi ngeba ndifuna uqala ishishini andinarhalafu, ndifuna uqala igadi andinayo ipeki, ndiboleke. Usebenzisa ilizwi lakho ukudala into ofuna ukuyibona. Okay. So ehleli engenanto lo mfazi uhleli pha, uthetha ntoni kwimeko yakhe? Because one of the things that makes us uba sifele kwelaa thuthu sikulo kukuba andinanto ndinoke ndiyithethe mna, ndingalindela uncedwa ngumntu. Ukanti umlomo wam xa ndisithi mna ndingusomashishini, mna ndinayo imali, mna ndiza kubondla abantwana bam ndindodwa ndiyi-single parent. When you speak that word, you create in your atmosphere. Ngamanye amazwi kwindawo kuyo udala le nto ufuna ibe yiyo. Uqokelele laa mfazi akagalelelwanga ioli. In other words, le nto uyibonayo akho omnye umntu ozoyifaka ii-ideas. Umbono wakho awuzokondliwa ngomnye umntu. Phakama noba uzawuqala uqokelele iitoti uyothengisa iitoti, yinto oza kwenziwa nguwe xa uyibona wena noba omnye umntu akayiboni. What you see is where you are going to go and manifest. So laa mama wagalela ioli, uyibona ingapheli ioli. In other words, xelela wena uhlele erumini kungathi kukho nevumba lendlala endlini, xelela wena into yoba angeke aphele lo nyaka kwezi veki mhlawumbi zilishumi izityekileyo okanye zintandathu, mna iyatshintsha imeko yam. Wawugqiba ukuthi uphakame ukhangele nokuba ubambe ntoni. Cha xa uyithethile uyayikhonsiva kuqala, uyayibamba engqondweni Chuma, uthi wawugqiba uyibambe engqondweni uyithethe, and then xa uyithetha amehlo akho azayibona. Xa eyibona amehlo akho uzawuhamba uyofika kuyo. Akakho umntu osike wayimillionaire. Naba babedale izinto esizisebenzisayo babeqale ngombono omncinci. Sukuhlala uzivalele mfazi, sukujikajikana neengubo, phuma phakama ebhedini uhlambe. Uthi ogqiba uhlamba umapha ebaleni uthethe le nto ufuna uyibona kwakho, iza kwenzeka. Because laa mhlolokazi wathengisa, wabhatala amatyala, washiyeka esithi ubomi bakhe bonke. Mhlawumbi le nto ikhoyo apha endlini ungayiboniyo wena yiyo eza kuphuhlisa. Mhlawumbi laa flawa iyo yokugqibela yiyo eza kwenza amagunya amathathu, uqale uthengise wona uqalele apho. Once wayibona into uzawukhuthazeka. Phakama, thetha nawe, khupha ilizwi wena, wawugqiba ulibone, wawugqiba ulenze. Ukhona umntu onguThixo okujongile okubonayo, imizamo yakho ayingeke iphelele esithubeni. Uye napha koVukani FM ufike uthi ndikhalela laa bhuti ebesithethisa phaya, yena bhuti ndinale, uyincokole. Uthi wawugqiba uyincokola uyayimanifesta, uyayicreata kwizwe likamoya. I don't know if ndiyaphendula bhuti. Kakuhle kakhulu sisibuyi, qha sisokoliswa yinetwork because umane usishiya uphinde ubuye ke kodwa. Oh yini na andisenawari. Siyabulela sisibuyi wethu. Ndiyayithanda ke lento yobana uthi umntu makaphakame ahlambe, ugqiba kwakho uhlamba uphume umapha phandle uyithethe. Noba sisibuyi ndifuna imoto, mandiphuma apha ndithi ndifuna imoto and ndizayifumana. Njengam, jonga mhlobam, njengam. Ndiqhuba ngoku imoto, ndiyifumene imoto, ndibuye ndanemoto. Oko ndandiyithetha ndithi xa ndiphakama ndixwaye ibhegi ndisiyoministarisha kwiindawo ngeendawo, ndithi kodwa Nkosi ngoku yam. imoto ndiyifumene, and andiyithenganga nangesenti, ndiyifumene intshakacha qha because ndiyithethile ndayikhonsiva over years. Abantu ke bakhawuleza umoya wabo ube mncinci. Qhubekeka yithethe into oyifunayo izokwenzeka. Nkosi kakhulu sisibuyi, siyabulela kwethu ube nemini emanzi. Nani ngokunjalo bhuti nabaphulaphuli bakho ndiyanithanda kakhulu. Siyakuthanda nawe. Sure. We speak to the heart. Bye. Oh, that was great.